Angikaze ngihlangane nomuntu wesifazane onesibindi, oyigqajayo, onesidima, engimbonayo ukuthi lo yena uyena ezomshada-ke lo. Yazi wena kabo bonke abantu engike ngathandana nabo, wena ubashaya bonke, ubashaya bonke impela ngoba ukwazile ukungiseka ngingenamali, wakwazi ukungiseka noma senginemali, wathi baby konke kuzolunga, wathi baby uNkulunkulu ukhona. Uyimbokodo, umfazi wangempela, o mosadi wa makgonthe, o kgothatsana ya kgweneng. I just want to say to you that ngiyokukhohlwa ngifile. I will never forget you. You are the mother of my kids. Iy'ngane ziyoyiqhaja ukuba nomama ofana nawe. Ngiyakuthanda sithando sami. You're a real woman.